Masenze imizekelo enikeza umdla ke ngoku. Into emnandi kwi-probability mininzi imizekelo onoyenza ethi inikeze umdla. Ngoku into esizoyenza sizojula i-coin yethu okanye i-fair coin yethu, ngamanye amagama imali yethu eyingqekembe esisiqhelo kathathu. Xa siyijulile le coin sifuna ukwazi i-probability yokufumana i-head noba inye xa uthe wayijula kathathu le coin, sitsho siyibhale phantsi i-probability of getting at least one head. Sitshilo ke i-probability yokufumana i-head noba inye. Kaloku funeke kuqala into ozuyikhumbula, funeke wazi ukuba mangaphi amathuba okanye iziphumo zakho zizonke. Uyayazi kuqala, kwi-coin yokuqala ineziphumo ezibini, neyesibini ineziphumo ezibini, futhi neyesithathu nayo ineziphumo ezimbini. Ithetha ukuthini loo nto? Ithi iziphumo zethu zizonke okanye amathuba ethu ewonke ngobani? Ngo-8, ngoba u-2 umphindaphinde ngo-2 uphinde umphindaphinde ngo-2 bakunika u-8. Into elandelayo ke ngoku funeke uhambe uyojonga, uyophendula lo mbuzo simnikiweyo, i-probability yokufumana i-head noba inye. Siyabona kweyokuqala siyayifumana i-head, nakweyesibini, nakweyesithathu, nakweyesine, nakweyesihlanu, nakweyesithandathu, nakweyesixhenxe, sizifumene intoni? Ii-heads kuzo zonke. Xa uthe wayijula kangaphi into ikayithathu i-coin yakho. Ngoku ithi loo nto i-probability of getting at least one head ngubani? Ngu-7/8, ngamathuba ayi-7 kwamangaphi? Kwayi-8. Ithini ke loo nto? Siyifumene i-probability of getting at least one coin. Ngoku ubana ngaba i-coin yethu siye sayijula kaninzi, masithi kayi-20 okanye kayi-10 okanye kayi-100, kuzoba nzima ukwenza le nto. Apha besinelakhi nje kuba i-coin yethu besiyifliphe kathathu kuphela. Masithi i-coin yethu siyifliphe kayi-100, asizukwazi ukubhala zonke ezi zinto phantsi sizidwelise. Into esinoyenza ke ngoku, uba sithe sayijula kaninzi i-coin yethu, singathi sifuna ukwazi i-probability of not getting all tails. Ngamanye amagama, i-probability yongafumani ii-tails zodwa. I-probability yongafumani ii-tails zodwa into ethetha ukuthi uba awufumani ii-tails zodwa kuzoba khona nantoni? Nee-heads. Ithi ke loo nto iyafana loo nto nokuba ufuna i-probability of getting at least one head. Ngundlela lula ke lowo osinothi siyibale ngayo okanye siyikhalkhulethe ngayo intoni? I-probability yethu xa sithe sayiflipha kaninzi i-coin. Ngoku loo nto sithi mos iyafana nento yothini? Nokuthi ufuna i-probability of getting, probability of not getting all tails, i-probability yongafumani ii-tails zodwa, of not getting all tails. Masithi uyijulile okwesithathu nokwesibini, okokuqala, okwesibini nokwesithathu, kufuneke loo nto ithini? Ungafumani intoni? Ii-tails zodwa. Siyabona ke loyo uba awufumani ii-tails zodwa kuxutywe nantoni? Nee-heads. Ukuxutywa nee-heads yenza undlela lula ke loo nto, ngoba sizothi xa sesiyikhalkhuletha okanye siyibala, ngoba yinto enye lena nalena ipha phezulu ithi probability of getting at least one head. Sathi xa sesiyibala ke ngoku loyo, andithi siyayazi ukuba i-probability yofumana ii-tails ngubani? Ii-tails zodwa ngu-1. Ngoku sizothi u-1 uthabathe i-probability yokufumana intoni? Ii-tails zodwa. Kaloku thina ithi le nto i-probability of not getting all tails. Sizothi ke ngoku andithi sinayo i-probability of getting tails, funeke laa probability of getting tails sithini? Siyithabathe ku-1, ngoba sifuna eyongafumani ngenxa yakala not. Ngoku funeke siyithabathe kubani? Ku-1. Ngoku siyabona ke i-probability apha kula mathuba ethu siwanikiweyo phaa phezulu, i-probability of not getting all tails plus i-probability yokufumana intoni? Ii-tails, plus i-probability of getting all tails, ziziphumo zethu zizonke zokuthini? Zokujula i-coin phezulu, zokujula ezi coins zethu phezulu. Andithi i-probability of not getting all tails Uyidibanise ne-probability of getting all tails ikunika ubani? U-1. Uvela apho ke laa 1 sithe sambhala ezantsi. Yiyo le nto ke sizothi iyafana. Uba sifuna i-probability of not getting all tails, sizawuthi 1 uthabathe i-probability of getting all tails. Ithi ke loo nto probability of getting all tails or i-probability of getting all tails is equal to 1, ngoba uzothini? Uzozidibanisa ezi events sithi zi-mutually exclusive ngoba asoze zenzeke ngaxeshanye. Awunofumana i-tail kwi-coin e-1 uphinde ufumane intoni? I-head ngaxeshanye. Yiyo ke le nto sizothi i-probability of not getting all tails uyidibanise ne-probability of getting all tails ikunika ubani? Ikunika u-1, ngoba uzoveka udibanise nje ii-probabilities zakho kungekuba akukho intersection. Ezi zinto besithe zi-mutually exclusive, soze zenzeke ngantoni? Ngaxeshanye. Siye ke ngoku kumbuzo wethu. Ngoku sithe ubana ngaba ufuna i-probability of not getting all tails, singakwazi ukuthi u-probability of getting all tails uyithabathe kubani? Ku-1. I-probability yokufumana ii-tails zodwa uyithabathe ku-1. Ithini ke i-probability yokufumana ii-tails zodwa? I-probability yokufumana i-tail yokuqala ngu-1 over 2. Uphinde ube ne-probability yokufumana enye i-tail xa uyijule iphinde ibe ngu-1 over 2 ngoba zi-independent. Masiyibhale apha ezantsi ngokucacileyo. Sizawuthi u-1 uthabathe i-probability yokufumana i-tail kwi-coin eyi-1 ngu-1 over 2, futhi i-probability yokufumana i-tail kwenye i-coin ngu-1 over 2, nafuthi kweyokugqibela ikwangubani? Ikwangu-1 over 2. Ithini ke le nto? Ithi i-probability yokufumana ii-tails zodwa ngubani? Ngu-1 over 8, ngoba u-2 mphindaphinde ngo-2 phinde mphindaphinde ngo-2 ngubani? Ngu-8. U-1 ke bona banginika u-1. Izothini ke loo nto? Uzothi u-1 uthabathe u-1 over 8, batsho bakunike ubani? U-7 over 8. Uyayibona ke sifumana isiphumo esinye, kodwa ke lena indlela ilula ngenxa yento yoba akunyanzelekanga ubhale zonke ezaa zinto besizibhalele phi phantsi. Masigqithele ke ngoku. Masithi omnye umbuzo uyabuza, ithini i-probability yokufumana i-head noba inye xa uthe ii-coins zethu, i-coin yethu gxebe sayijula kayi-10 emoyeni. Ngamanye amagama, i-probability of getting at least one head in 10 flips. Siyijule kangaphi? Kayi-10 i-coin yethu emoyeni. Into esizoyenza ke ngoku, sithe kaloku le nto iyafana nokuba sifuna i-probability of not all tails, of getting not all tails in 10 flips. Iyafana noba sifuna i-probability yongafumani ii-tails zodwa phi kwintoni? Kwi-10 flips. Ubana ngaba sithi sifuna i-probability of getting at least one head kwi-10 flips, ithi loo nto asifuni ufumana intoni? Ii-tails zodwa kwintoni? Kwi-10 flips. Sizothi ke ngoku, sizothi u-1 uthabathe i-probability of getting 10 tails in a row. U-1 uthabathe i-probability yofumana ii-tails zodwa. Kaloku le nto siyithabatha ku-1 le nto ingenxa yoba phaa phezulu sithi not getting tails. Ngoku ke ngoku kufuneka siyithini? Siyithabathe ku-1. Sizotsho sithi ke ngoku 1 uthabathe, andithi kwi-coin yethu yokuqala i-probability yokufumana intoni? I-tail ngubani? Ngu-half. Iphinde ibe ngu-half nakweyesibini, nakwesithandathu, nakweyesixhenxe, njalo njalo ubheka phambili ikwangubani? Ikwangu-half. Sizozibhala ke ngoku ezi halves zethu zibe ngaphi? Zibe yi-10, ngoba i-probability yokufumana i-tail kwi-coin nganye ngubani? Ngu-half. Size ke ngoku into esizoyenza, ezi halves zethu sizoziphindaphinda, sizophindaphinda enye ngenye, ngoba ezi events okanye ezi zinto zethu, ezi zehlo zethu zitheni? Zi-independent. Akuxhomekeka uba ufumene i-head kwi-coin yokuqala, ayichaphazeli into ozoyifumana kwi-coin elandelayo. Sizotsho ke ngoku sibe no-1 uthabathe u-2 umphindaphinde ngo-2, okanye u-2 umraise ku-10, okanye u-2 umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngo-2, umphindaphinde ngo-2, uphinde umphindaphinde ngo-2, uphinde umphindaphinde ngo-2, ufumana bani? Iyafana uba ngu-2 raised to 10, ongubani? 1024. Ngoku uzotsho ube na u-1 uyafana noba ngu-1024 over 1024, ze uthi ke ngoku minus 1 over 1024. Sizoba no-1024 over 1024, uthabathe u-1 over 1024. Ikunika bani ke loo nto? Uzotsho ufumane ke ngoku ubani? U-1023 over 1024, ngoba i-denominator yethu okanye unani phantsi wethu uyafana. Uyafana engubani? Engu-1024. U-1023 owahlulahlulwe ngo-1024 iyafana ke loo nto ukuba ngubani? Linani elisondele kakhulu ku-1. Masitsho silibane, u-1023 owahlulahlulwe ngo-1024 ngu-99,9. Masiqinisekise phi? Kwikhaltyhuletha yethu. Sitsho sibala sicofe 1023 divide by 1024 divide by is equal to 99,999902. Uyabona kutsho kubekho amanani amaninzi aqhubekayo. Siyayibona ke ngoku ukuba i-probability yethu ngubani? Ngu-99,9%. Le nto itheni? Isondekale kakhulu kubani? Ku-1. Ithi loo nto i-probability of getting at least one head xa i-coin yakho uyijule kangaphi? Kayi-10 ngubani? Ngu-99.9%. Siyathemba ke ngoku ucacelo. Lena isibonisile ukuba yintoni? Yindlela elula. La 1024 simfumene ngosuke sithini? Siphindaphinde ii-probabilities zofumana i-tail zizonke. Kaloku ubana ngaba besibhale phantsi laa nto siyibhale phaa phezulu, besingazukwazi phi, bizawusenzela umsebenzi onzima xa i-coin yethu siyifliphe kangaphi? Kayi-10. Siyathemba ke ngoku ucacelo. I-coin xa ifliphe kaninzi funeke wena uthini? Uthathe ngokusebenzisa le nto ithi i-probability of getting 10 coins. Enkosi.